Hari ini aku umumkan pada semua di Kok ngapain sih? Biola. Biola mah di sini lehernya, masa sono sengkleknya. Nah, gitu dong. Wah, lu malu pamu lu. Halo pemirsa. Ketemu lagi dengan kita berdua di sini. Saya Duta Sugiharto. Saya Dadang Rusmanaf. Yang jelas kita berjumpa lagi tentunya sekarang nuansanya nuansa gesrek. Nah, nanti kita akan kupas apa gesrek itu. Iya, ya. Betul sekali. Yang jelas kita jumpa lagi di The Best of Ini Talk Show. Gue mau nanya sama lu. Hah? Lu gak ngap punya tiga orang kayak begini di rumah? Lu liatin aja bentar lagi. Kepala gue muncrat bulan. Andre, kita ini tim pengembira. Kalau kan di rumah ini sepi loh. Sule itu kesepian kalau gak ada kita-kita. Coba, Mami. Kalau Mami udah latihan nih, ada Teh Ike Nurjana di sini. Ada Iwake, biar menilai. Kita, Husin, mana itu tong gitu atuh, Husin. Coba dites satu-satu, Mang Saswi kayaknya udah jago nge-rap nih. Coba, Mang Saswi. Barang. Oke. Pusing. Aduh, pusing. Lihat Husen sama Saswi. Aduh, pusing. Bingung. Di sini gunung, di sana gunung. Di tengah-tengah banyak mele. Hei, kaliku laki-laki, kaki kuku, kenapa ku? Lu tahu kan sebenarnya Sule enggak laku. Hanya mimpi. Hey, senanan molor, tukang kelor. Hey. Cis kacang pun cis amin. Hati-hati, Mami. Ini kan bener kan pring reketek gunung enggak pring semplak nih. Masa ada suara kayak pring reketek. Ini. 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 Ini